Haleluya. Oke, shalom dan selamat pagi saudara-saudari dalam Tuhan. Nama berita. Oke, apa kabar? Bahasa Bidayu macam mana ha? Ani kabarmu betul lah. Lebih kurang lah. Oke, jadi kita bersyukur pada hari ini dan pastor kita Pastor Daniel di Semariang dan saya ditugaskan di sini. Oke. Jadi saya masih ingat saudara Ali dulu kan pada waktu kami mula-mula pelayanan khususnya di Batu Tiga. Siapa yang pernah melayani di Batu Tiga boleh angkat tangan? Wah, tak ramai ya, only 20%. Ini gen apa kayak kita dulu, tak tahu gen apa. Pada waktu itu adalah, siapa yang masih ingat pada waktu itu satu kopi yang sangat popular. Kopi tongkat siapa? Kopi tongkat Ali. Dan ada di antara beberapa orang di gereja kita juga jadi ejen. Dan kamu tahu tak apa yang mereka katakan? Oke, semangat mereka dulu kan. Kalau mereka mau perkenalkan, masih ingat Ali? Oke, kita boleh dia katakan, amen. Haleluya. Tapi pada hari ini kita boleh untuk Kristus. Ada amen? Kita boleh untuk Tuhan sebab kasih karunia Tuhan itu adalah cukup besar, oke, di dalam kehidupan kita, oke. Jadi saya ingin untuk membawa kita kepada firman Tuhan. Mari kita sama lihat kepada buku Kolose 3, Kolose macam mana sebut Kolose 3 ayat 12 ke 17, oke. Kita ingin teruskan dengan siri firman Tuhan yaitu Kristus kehidupan kita. Kristus kehidupan kita yaitu kenakan Kristus. Okay? Kita nak baca firman Tuhan di sini. Okay? Boleh saya jemput untuk semua kita bangkit berdiri. Mari kita sama berdiri. Haleluya. Kita baca bersama-sama dari ayat 12 sehingga ke ayat 17. Okay? Sudah sedia? 1, 2, 3. Kerana itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang kudus dan dikasihinya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemah lembutan, dan kesabaran. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain. Apabila seorang menaruh dendam terhadap yang lain, sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, kamu perbuat juga demikian. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendaklah damai sejahtera Kristus pemerintah dalam hatimu, kerana untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh. Dan bersyukurlah, hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menasihati seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur, puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hati kamu. Dan segala sesuatu yang kamu perbuat, lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur melalui Dia kepada Allah Bapa kita. Mari kita berdoa saudara-saudari. Terima kasih Tuhan, kami mengucap syukur. Kami berterima kasih untuk kasih-Mu yang begitu sempurna di dalam kehidupan kami. Dan pada hari ini kami juga mengucap syukur untuk firman-Mu. Firman-Mu yang bukan firman yang biasa, bukan firman yang sia-sia. Namun jika kami menerimanya dalam hati kami, jika kami menerimanya di dalam pikiran kami Tuhan, firman itu akan menjadi firman yang hidup, firman yang berakal, firman yang akan menghasilkan buah-buah rohani Tuhan di dalam setiap kehidupan kami, umat-umat yang mendengarnya Tuhan. Berikan kerendahan hati Tuhan kepada setiap kami. Berikan kelembutan kepada hati kami Tuhan pada hari ini untuk menerima. Dan bukan sekadar itu saja, tetapi untuk melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami Tuhan. Dan kami serahkan semua ini ke tangan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amen. Silakan duduk saudara-saudari. Haleluya. Oke. Shalom dan selamat pagi sekali lagi. Nama berita, boleh kamu beri hai kepada orang di sebelah kamu sekali lagi. Amen. Senyum. Oke. Haleluya. Oke. Saya nak minta 2 volunteer pada pagi ini. 2 volunteer siapa yang
memakai pakaian yang sebelum itu. Pada hari ini topik kita adalah kenakan Kristus. Okey, kita teruskan dengan siri Kristus kehidupan kita. Kenakan Kristus. Kalau bahasa kita bukan nak mengenakan, bukan nak sabotas, okey? Tetapi bagaimana kita nak mengenakan Kristus? Bagaimana kita nak Yesus itu ada di dalam kehidupan kita? Itu yang kita ingin sama-sama pelajari pada hari ini. Sama 2 orang volunteer. Okey, saya nak minta saudara yang pakai baju batik warna berbunga putih hitam. Yang sedang pegang telefon. Pandang depan. Boleh pandang depan. Siapa lagi? 1 orang lagi. Okey. 1 orang lagi. Amber lah senang. Amber dengan dia. Mari datang ke depan. Jangan segan. Okey. Ini interview. Okey. Naik pentas. Jangan malu-malu. Okey. 2 orang volunteer. Okey, saya ingin tanya soalan kepada kamu berdua. Okey. Saya percaya pada pagi ini sebelum kamu datang, okey, kamu belek-belek amari kamu. Apa yang saya nak pakai pada pagi ini? Apakah yang sesuai dengan ke sini? Jadi, saya nak tanya kepada kamu dan kamu beritahu saya, kenapa kamu memilih baju yang kamu pakai pada pagi ini berbanding baju yang lain? Okey, kenapa kamu pilih dia? Kenapa kamu tak pilih baju yang lain? Saya tanya saudara dulu. Kenapa kamu pilih baju ini untuk kamu pakai datang kepada gereja pagi ini berbanding baju yang lain? Apa sebabnya? Tema gawai. Oh, tema gawai. Awal betul. Siapa tak sama nak gawai? Tema gawai. Maksudnya dia ingin bersuka cita, ingin cepat-cepat nak merayakan, betul? Okey, Amber, kenapa kamu pilih pakaian kamu pada hari ini, Amber? Supaya nampak formal sikit untuk melayani Tuhan. Okey, supaya nampak formal sikit untuk melayani Tuhan. Silakan. Terima kasih, okey. Wow. Okey, minta maaf tak ada hadiah. Lain kali ya. Tunggu gawai. Oh, semangat gawai. Okey. Jadi saudara dan saudari, saya percaya setiap kita memilih pakaian kita datang pada hari ini, apakah pakaian yang saya ingin? Ada sebab dia. Betul atau tidak? Okey. Saya bersyukur untuk isteri saya Mami Noah. Saya sangat kalau berbanding dengan saya, dia adalah orang yang sangat pandai iron baju, setrika baju. Setrika baju. Tiap-tiap hari dia akan setrika baju saya, sebelum saya pergi office, Tetapi cuma kadang-kadang apabila dia setrika baju, ada masa dia ambil saja baju dan seluar setrika, dan ada masa saya kata, itu tak sesuai, itu tak cun. Itu bukan dia punya orang kata, bukan dia punya padanan. Ayah, kamu ni, saya sudah setrika lah. Okey lah, saya setrika dengan senyum, dia masih setrika juga baju. Dan dia kata, kamu tahu tak, kalau baju saya sesuai, saya tak semangat pergi office. Saya rasa tidak cergas, saya tidak ceria, saya rasa saya nampak lusuh. Saya kata dengan dia. That's why saya mesti baju yang sesuai, padanan yang sesuai apabila saya melangkah ke pejabat saya. Wow, saya melangkah dengan yakin. Saya melangkah dengan penuh semangat dan saya akan merasa ceria apabila saya datang kepada tempat kerja saya. Saudara dan saudari, di dalam kehidupan kita sebagai seorang Kristian, kita juga perlu mengenakan pakaian rohani yang sesuai. Ada amen? Kita perlu kenakan pakaian rohani yang sesuai. Kalau kamu tengok gambar yang seterusnya. Okey. Kalau kamu tengok gambar yang seterusnya, di sana ada pelbagai pakaian, betul? Ada pelbagai jenis pakaian. Macam saudari Amber dan saudara kita tadi. Saudara kita yang memakai, boleh saya katakan baju itu ada corak batik sikit lah. Dia katakan, saya pakai baju ini sebab, wow, saya nak prepare untuk gawai awal. Siapa sudah prepare untuk gawai?
Saya sudah order babi kampung dengan kawan di Kapit untuk gawai. Masih sejuk dekat peti sejuk dia. Bukan senang nak dapat. Okay. Dan Amber kata, saya pakai pakaian ini sebab saya ingin nampak formal. Sebab saya ingin bersiap sedia untuk melayani Tuhan. Amen. Saudara-saudari, kadang-kadang di dalam pakaian yang kita pilih, ia adalah untuk tujuan yang tertentu. Ia adalah untuk purpose, untuk kenapa? Kita pilih pakaian yang sejuk, pakaian untuk tempat yang sejuk adalah pakaian yang sesuai, mesti tebal. Kita tak ada pakai singlet di tempat yang sejuk, betul? Nanti kita bulu mata pun kita boleh patah kalau sejuk. Dan saudara-saudari, untuk kita formal, kalau ada yang nak pergi dinner, ini AI punya hal ni ya. Ini AI punya hal. Kalau kamu letak muka kamu 10 kali, dia akan boleh jadi orang lain. Kalau sekali dua itu boleh masih muka kamu 10 kali jadi muka orang lain. Kalau kamu formal dinner, kamu tak akan pakai baju sukan, betul? Tetapi kalau kamu peminat MU, siapa peminat MU sini, ada tak? Wow, brother elek, Dr. elek. Saya peminat MU juga. Atau ada peminat Liverpool tak? Ripai saja, selalu kalah Ripai. Saudara-saudari, kita perlu mengenakan pakaian yang sesuai. Bukan saja secara luaran, bukan secara duniawi, tetapi kita perlu mengenakan pakaian yang sesuai juga di dalam kehidupan rohani kita. Ada amen? Sebab apabila kita mengenakan pakaian yang sesuai, kita akan merasa selamat. Kita akan merasa kalau simboliknya saudara-saudari, kalau kita di dalam kesejukan rohani, kalau kita mengenakan pakaian yang sesuai, ia boleh memberikan kehangatan rohani di dalam kehidupan Anda dan saya. Ada amen? Itu dia saudara-saudari. Kalau kita pergi bertemu dengan orang lain, pergi untuk melakukan kehendak Tuhan, kita mau mengenakan pakaian yang terbaik. Supaya bukan saja kita selesa, bukan saja kita confident, tetapi kita ingin melakukannya sebab kita ingin apa? Memuliakan Tuhan di dalam kehidupan kita. Amen. Sebab itu saudara-saudari, pakaian rohani adalah sesuatu yang sangat penting di dalam diri kita. Jadi apakah pakaian itu? Apakah perkara itu yang kita perlu ada? Yang kita perlu kenakan sebagai seorang Kristian pada hari ini, saudara-saudari. Yaitu untuk kita menjadikan Yesus itu sebagai kehidupan kita, kita perlu mengenakan Kristus itu di dalam pribadi kita, di dalam hidup kita sebagai seorang Kristen. Yang pertama, dua perkara yang saya ingin kongsikan pada hari ini. Itu dua prinsip yang kita ingin belajar bersama pada hari ini. Bagaimana kita ingin mengenakan Kristus itu di dalam kehidupan kita. Mengenakan ini bukan nak sabotas Kristus, tetapi kita nak karakter Kristus itu menyelubungi kita. Karakter Kristus itu yang kita jadikan sebagai, kalau dia blazer kita. Kalau dia baju sejuk, dia menjadi baju sejuk kita secara pribadi. Yang pertama saudara-saudari adalah kita harus kenakan pakaian baru kita. Amen. Kita harus mengenakan pakaian rohani yang baru di dalam kehidupan kita. Kalau kita melihat di dalam firman Tuhan, apakah dia katakan? Kenakanlah belas kasihan. Namanya ukainya ya salah. Ya Iban ya kah? Ukai. Nama aku jago Iban pula. Ayat yang ke-12. Kolose ayat yang ke-12. Itu dia. Kenakanlah belas kasihan. Itu slide yang terlupa delete itu. Kenakanlah belas kasihan, Tuhan kata. Dan kenakanlah kebaikan, saudara-saudari. Yang pertama yang kita harus buat, yang kita harus lakukan di dalam kita nak menyelubungi Kristus di dalam kehidupan kita, kita nak mengenakan pakaian yaitu sifat, sikap dan pribadi Kristus itu di dalam kehidupan kita. Pertama-tama
kita tidak boleh seperti firman Tuhan menggunakan kantung anggul yang lama. Ada amen? Kantung anggul yang lama tidak akan pernah sama sekali dapat menampung untuk anggul yang baru. Ada amen? Siapa di sini saudara kita nak gawai? Siapa di sini yang tiap hari gawai dia akan beli pakaian yang baru? Ada tak? Baju yang baru? Kita ada kan? Okey, saya tak apalah pakai saja. Kalau boleh mau juga. Okey. Tetapi ada sahabat kita, kalau hari raya, wow, kita akan melihat melonjak itu jualan baju-baju raya, betul? Mesti pakaian baru, tak salah. Itu hak mereka itu tuh. Tetapi bagus, mesti pakaian baru. Kenapa? Supaya mereka merasa istimewa, betul tak? Mereka merasa istimewa. Tetapi sebagai seorang Kristen, saudara-saudari, untuk kita mengenakan Kristus, untuk kita ada Kristus di dalam kehidupan kita, kita tidak boleh lagi memakai pakaian kita yang lama. Kita tidak boleh memakai kehidupan, membawa kehidupan kita yang lama itu, saudara-saudari, untuk Kristus datang diam dan bertakhta di dalam hati kita. Ada amen? Kita tak boleh menyimpannya. Walau betapa sayangnya kita dengan pakaian itu, baju itu. Tetapi kalau Yesus katakan untuk kamu mengikuti aku, kamu harus tinggalkan kehidupan lama dan ikutilah aku. Kita harus sanggup untuk mentaati kehendak Tuhan itu. Amen. Ini yang kita nakkan, saudara dan saudari. Di dalam Efesus 4 ayat 32 katakan, Efesus 4 ayat 32, hendaklah kamu baik hati dan penuh dan belas kasihan. Untuk pakaian baru yang pertama yang kita kenakan di dalam diri kita sebagai orang Kristen adalah belas kasihan dan kebaikan. Boleh kamu katakan kepada orang di sebelah kamu, kenakanlah belas kasihan dan kebaikan. Amen. Kenakanlah belas kasihan. Ini adalah pakaian kita. Ini adalah salah satu pakaian baru yang kita ingin kenakan di dalam diri kita, saudara-saudari. Supaya Kristus itu ada di dalam diri kita. Kenakanlah belas kasihan, dia katakan. Kenalah kebaikan, dia katakan. Di dalam buku Kolose bab 3 ayat 12. Dan di dalam buku Efesus 4 ayat 32. Hendaklah kamu baik hati dan penuh belas kasihan. Amen. Ini yang Tuhan nak. Okay. Ini yang Tuhan inginkan. Saya sangat tersentuh dengan lagu kita tadi. Ingat kasih Yesus apa? Yang menyembuhkan. Ingat kasih Yesus yang memulihkan. Ada tak? Lebih kurang lah. Okay. Tetapi apabila saya nyanyikan lagu itu, wow, saya sangat disentuh Tuhan, sangat diingatkan akan kebaikan Tuhan itu di dalam kehidupan saya. Saudara-saudari, satu contoh di dalam firman Tuhan yang sangat mendorong, yaitu kalau kamu pernah baca, yaitu perempuan Samaria yang baik hati di dalam buku Lukas 10 ayat 25 ke 37. Okay. Saya ingin kongsikan kepada kamu. Saudara-saudari, pada buku ini ada satu orang ahli Taurat datang kepada Yesus. Dan dia ingin mencobai Yesus. Dia katakan kepadanya, dia datang kepada Yesus dan dia tanya, Guru, apa yang harus ku perbuat untuk memperoleh hidup yang kekal? Dia tanya kepada Yesus. Dan dengan harapan bahwa Yesus tak dapat jawab. Dan dia tak dapat A. Macam semalam apabila Sam dan tim dia buat LG di rumah Noah. Ke rumah saya, rumah Noah lah. Okay. Dan saya usik dia, Sam, macam mana ni Sam? Dah dapat A? Oh belum. Macam mana ni Sam? Dah dapat basikal? Belum lagi. Okay. Boleh, kamu boleh. Saya katakan dengan dia. Amen. Wow, macam mana Sam? Boleh basikal Sam? Itu angka kamu minggu lepas. Wow, basikal sudah ready. Basikal sudah disurvey. Kalau dapat tu. Okay. Jadi saudara-saudari, ahli Taurat ini datang kepada Yesus dan dia ingin mencobai Yesus. Dia tanyakan kepada Yesus, Guru, apa yang harus kau perbuat untuk memperoleh hidup yang kekal? Dan Yesus jawab kepadanya, apa yang tertulis dalam hukum Taurat? Apa yang kau baca di sana? Yesus jawab kepada ahli Taurat itu tadi. Dan ahli Taurat itu katakan, kasihilah. Kalau kamu masih ingat ini, tahu tak? Siapa masih ingat ni? Kasihilah Tuhan Allahmu
dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu dan dengan segenap akal budimu dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. So, ini yang Tuhan Yesus katakan kepada dia. Ini yang orang itu katakan kepada Yesus apabila Yesus menanyakan dia, apakah yang tertulis dalam hukum Taurat itu. Dan selepas dia katakan firman Tuhan itu, Yesus menjawab, dia katakan, jawabanmu itu benar. Perbuatlah demikian, maka engkau akan hidup. Tetapi saudara-saudari, ahli Taurat itu masih tak puas hati. Dia masih mau kenakan Yesus. Dia masih mau Yesus, Dewan. Jadi dia tanya lagi, dan siapakah Yesus pada pandanganmu, siapakah sesamamu manusia itu yang dimaksudkan? Okay? Dia tanya Yesus, dan Yesus memberi perumpamaan. Dia katakan, ada seorang yang turun dari Jerusalem ke Jericho. Dan pada waktu dia sedang dalam perjalanan, Yesus katakan bahwa ada perompak, ada pencuri merompak orang ini. Dan orang ini dalam keadaan yang luka, dalam keadaan yang kesakitan, dalam keadaan yang terbaring di tepi jalan. Saudara-saudari. Dan Yesus ceritakan seterusnya. Dia katakan, pertama-tama ada seorang iman lalu melimpasi orang yang sakit ini. Apabila iman itu melihat orang sakit itu, apa yang dia buat? Dia bukan datang ke sana. Dia terus, jaku iban ngelawang jalai. Yang ingat jalai bukai. Yang ngelawang ke orang kebetisnya, saudara-saudari. Dan lepas itu, ada lagi satu orang juga. Yesus katakan, orang Lewi. Okay? Orang Lewi berjalan-berjalan dan dia nampak juga orang yang sama. Orang yang sakit itu, saudara-saudari. Okay? Tetapi apa yang dia buat? Dia juga sama seperti iman itu. Dia pergi menyimpang. Okay? Dan dia tidak menolong orang ini. Tetapi saudara-saudari, ada seorang Samaria. Ada seorang Samaria yang dalam perjalanan. Dan dia juga melihat orang itu. Dia melihat orang itu, dia menolong orang itu. Dia membaluti luka orang itu, saudara-saudari. Dan berusaha untuk mengobati orang itu. Bukan hanya dia berusaha. Tetapi apa yang Samaria ini buat adalah, dia simbah dengan minyak, bukan simbah, luka dia tuh dengan minyak, tak tahu minyak apa. Alkitab tak, bukan minyak masak. Bukan minyak masak, minyak apa, tak tahu. Tetapi mungkin dalam pandangan perubatan mereka dahulu, saudara-saudari, itu boleh menyembuh, itu boleh membasmi kuman. Okay? Dan dia juga letakkan anggul, firman Tuhan katakan, amen. Kalau sekarang kita tak pakai anggul, kalau sekarang kadang-kadang dalam perubatan orang pakai alkohol untuk disinfection, betul tak? Bukan dokter, okay? Untuk mengubati luka, okay? Supaya kuman tidak ada di sana, kuman membunuh kuman, saudara-saudari. Dan bukan itu saja, dia meletakkan orang sakit itu di dalam tunggangannya dan dia bawa orang itu, saudara-saudari, kepada tempat penginapan. Di sana dia juga merawat orang itu dan dia berbicara kepada orang yang pemilik rumah tumpangan itu. Dia beri duit, kalau tak cukup tolong rawat dia, kalau tak cukup saya akan bayar dengan lebih lagi. Ini yang perempuan Samaria itu buat, saudara-saudari. Dan pada akhirnya Yesus menanya kembali kepada ahli Taurat ini. Dia katakan, siapakah di antara ketiga orang ini menurut pendapatmu adalah sesama manusia dari orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? Pada pendapat kita siapa, saudara-saudari? Amen. Adakah ianya adalah iman itu? Iman ini adalah simbolik kepada orang yang mengenal Tuhan. Iman ini adalah simbolik kepada Christianity yang telah menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Lewi juga adalah boleh simbolik kepada orang-orang Kristen. Kadang-kadang mereka dikhususkan untuk tujuan pelayanan-pelayanan yang tertentu. Ada amen? Saudara-saudari, dan orang Samaria adalah orang yang biasa. Namun, siapa kamu sebenarnya, saudara, adalah apa yang dicerminkan oleh bagaimana kamu menunjukkan belas kasihan kepada orang di sekeliling kamu. Ada amen?
Bukan tahap belas kasihan ini, tahap kebaikan yang ada di dalam diri Anda dan saya, dia tidak bergantung kepada pangkat kita. Oke? Kebaikan apa kita di dalam Tuhan, status kita di dalam Tuhan adalah tidak bergantung kepada adakah kamu iman, adakah kamu orang Lewi, adakah kamu pengkhotbah. Tetapi Tuhan melihat kalau ada orang yang dalam keperluan, adakah kamu orang yang akan pergi kepada mereka dan tunjukkan belas kasihan yang Yesus Kristus pernah tunjukkan kepada kamu. Ada amen? Ini yang kita nak buat, saudara dan saudari. Ini yang kita nak lakukan apabila kita ingin mengenakan Kristus sebagai pakaian rohani kita. Yang pertama-tama, kenakanlah belas kasihan dan kebaikan. Amen. Kadang-kadang saudara dan saudari kita lupa sebagai seorang Kristen. Kita terlalu sibuk sebagai seorang Kristen. Kadang-kadang apabila orang di sekeliling kita dalam keperluan saudara dan saudari, kita lupa untuk menolong mereka. Kadang-kadang saudara dan saudari, kalau ada hal-hal di luar, di jalan raya semua, saudara dan saudari, kita tidak berhenti untuk menolong mereka. Amen. Jadi mari kita lakukan ini sebagai seorang Kristen. Kalau kita melihat di sana, apa yang kita boleh lakukan di dalam kehidupan kita? Bagaimana kita nak aplikasikan belas kasihan dan kebaikan ini di dalam kehidupan kita? Yang pertama ialah belas kasihan itu, pemahaman yang kita harus ada adalah belas kasihan ialah kasih dalam tindakan kita. Manakala kebaikan adalah kasih yang dinyatakan. Amen. Saudara dan saudari, firman Tuhan katakan iman tanpa perbuatan adalah apa? Iman tanpa perbuatan adalah mati, betul? Kasih tanpa tindakan juga adalah kosong. Ada amen? Kalau kita mengasihi saudara dan saudari, kita harus membuat tindakan. Kamu tahu, semalam apabila saya mempersiapkan khotbahan, saya teringat ini dan saya senyum sendirian. Kadang-kadang di zaman digital, di zaman media sosial ini, kita sangat senang. Tolong kita post dekat WhatsApp. Tolong berdoa untuk bapa saya di hospital. Amin. Semua orang bersemangat. Semua orang kirim gambar macam ini. Perasaan tak kamu? Semua orang kirim gambar begini. Oh, semoga Dewan Bapak kamu sembuh dengan cepat. Siapa yang pernah kirim? Saya pernah. Kita selalu pernah. Persoalan saya saudara dan saudari, selepas kamu kirim, adakah kamu ambil waktu bersujud dan betul-betul berdoa? Saya tanya kita, amen. Adakah kita betul-betul bersujud? Adakah kita betul-betul diam? Cari titik fokus kita. Dan kita bawa sahabat kita itu di dalam doa kita kepada Tuhan. Amen. Kita bawa keperluan saudara atau saudari kita itu di dalam doa kita kepada Yesus Kristus. Amen. Saudara dan saudari, iman kasih yang sebenar harus melangkaui pemikiran. Harus melangkaui pemahaman. Ia harus disertakan dengan tindakan yang sebenar. Amen. Kepada si suami, kalau istri lama tak terdapat hadiah daripada kamu, pikirkanlah, carilah hadiah untuk mereka. Amen, Ali? Supaya dia masak sedap-sedap, Ali. Dia tunjuk tu, ada tak? Ada. Saya istri kan, betul tu, betul. Jangan tak buat. Itu yang pertama, baju yang kita nak. Yang kedua, baju yang kita kena adakan di dalam diri. Yang lagi ada tu yang warna kuning, saudara-saudari. Setiap kali Anda menunjukkan belas kasihan kepada yang terluka dan kebaikan kepada yang terpinggir, Anda sebenarnya telah menjadi tangan dan kaki Yesus. Ada amen? Ini pernyataan yang kita harus paham. Dan yang seterusnya, setiap perbuatan kebaikan adalah benih kepada kebangunan rohani dalam hidup seseorang. Ini adalah penginjilan yang paling berkuasa di dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen. Amen. Ya, bukan berapa banyak firman yang kita beritakan. Ya, bukan berapa besar, berapa bersemangat kita menyampaikan firman. Tetapi kalau kita membangun, menanam benih kebaikan di dalam hidup orang lain, ini akan menjadi benih kepada kebangunan rohani di dalam hidup mereka. Yang membuatkan kaki mereka yang selama ini berat akan menjadi ringan untuk datang kepada rumah Tuhan.
Ada amen saudara-saudari? Saya ingin mendorong kita ini. Oke. Yang kedua tadi adalah kerendahan hati dan kelembutan. Salah satu lagi baju yang kita nak kenakan. Bukan saja kita nak kenakan belas kasihan, tetapi yang seterusnya adalah kita nak kenakan kerendahan hati dan kelembutan. Kalau kita lihat ayat yang ke-12 tadi, yaitu kenakanlah, dia katakan kerendahan hati. Dan kenakanlah kelembutan dalam Kolose 3:12. Amen. Kerendahan hati dan kelembutan. Kasih Yesus. Kalau kerongkong kita tersekat, keras, minum air. Oke. Dan dia akan lembut kembali. Ada amen. Oke. Saudara-saudari. Oke. Baju yang kedua yang kita nak kenakan ini adalah kerendahan hati dan kelembutan. Oke. Jadi dalam ayat Matius 11 ayat 29 juga mengatakan, Matius 11:29, belajarlah daripadaku kerana aku lemah lembut dan rendah hati. Oke. Belajar daripadaku, Yesus katakan, sebab aku lemah lembut dan rendah hati. Yesus Tuhan kita adalah satu orang contoh. Oke. Lemah lembut dan rendah hati. Kalau kita melihat saudara-saudari, okey, pada Easter, macam mana anda sebut? Easter. Salah sebut jadi nama orang. Betul sebut jadi perayaan. Okey, kamu lihat dua perbezaan dia. Okey. Kalau kita melihat, firman Tuhan saudara-saudari, yaitu di dalam Yohanes. Okay. Kalau kita melihat Yohanes 13. Yohanes 13 ayat 1 ke 17. Siapa yang pernah membaca firman Tuhan ini? Yaitu bagaimana Yesus itu membasuh kaki murid-muridnya. Amen. Yaitu Yesus membasuh kaki murid-muridnya. Saudara-saudari. Wow, terima kasih. Oke, thank you. Wow, ini sedap air dari Ali. Tungkat Ali tak? Bukan. Tungkat biasa. Thank you Ali. Oh, tungkat biasa Ali. Oke. Saudara-saudari, saya ingin untuk ceritakan bagaimana Yesus itu menunjukkan kepada kita bagaimana dia seorang yang lemah lembut dan saudara-saudari rendah hati. Yaitu kalau kita lihat di dalam Yohanes 13 ayat 1 ke 17. Bagaimana sebelum hari raya Paskah peristiwa ini. Bagaimana pada waktu itu kita tahu bahwa Yesus sudah tahu. Dia katakan, dia sudah tahu bahwa saatnya sudah tiba untuk dia beralih daripada dunia ini kepada Bapa. Dia tahu saatnya sudah sampai untuk dia disalibkan, saudara-saudari. Dan pada waktu peristiwa ini dia sedang makan bersama dengan murid-murid dia. Amen. Dan apa yang dia lakukan, saudara-saudari, dia bangun dan dia menanggalkan jubahnya. Menurut firman Tuhan. Dan dia mengambil sehelai kain lenan dan mengikatnya pada pinggangnya. Dan dia menuangkan air ke dalam sebuah balsi. Dan saudara-saudari, apa yang dia lakukan adalah dia membasuh kaki murid-murid dia. Amen. Siapa di antara kita ini pernah basuh kaki orang lain? Selain anak kita. Brother Alec, Dr. Alec pernah. Kaki orang lain selain anak lah kan? Pernah, bagus. Oke. Saya tak pernah. Saya bukan tak pernah, saya belum pernah. Oke, saya pernah basuh kaki anak saya. Oke, burit anak saya pun saya basuh dulu ya berak. Dengar tuh, jangan jahat dengan bapak. Mau sayang bapak. Sam, itu Uncle Charles pernah basuh? Tak pernah. Tak apa, dia bagi bersihkan dengan kamu nanti. Sekarang cuci sendiri. Oke, saudara-saudari. Jadi Yesus membasuh kaki murid-muridnya. Dan ada seorang muridnya yang agak nakal dan agak unik, agak karakter. Kamu tahu siapa nama dia? Simon Petrus. Amen. Apa yang Simon Petrus katakan? Apa dia katakan? Tuhan, engkau tidak membasuh kakiku? Dia katakan. Dia tanya Yesus. Okay. Dan Yesus jawab dia, apa yang kuperbuat engkau tidak tahu sekarang, tetapi engkau akan mengertinya kelak. Dia katakan. Nah, dan Petrus sekali lagi katakan, sebab itu tak logik, dia Tuhan, statusnya tinggi dari saya. Mungkin itu yang
Simon Petrus katakan. Dia katakan, okay, dia katakan kepada tu, engkau tidak akan membasuh kakiku sampai selama-lamanya. Dia katakan begitu kepada Yesus Kristus. Tetapi Yesus menjawab kepada, jikalau aku tidak membasuh engkau, engkau tidak mendapat bahagian dalam aku. Yesus katakan kepada Simon Petrus. Dan bukan itu saja, mendengar itu, apa yang Simon buat, saudara-saudari, dia katakan, Tuhan, dia katakan, jangan hanya kakiku saja, tetapi juga tangan dan kepalaku, lebih-lebih pula dia. Amen. Okay. Mula-mula Yesus mau basuh kaki, dia kata, jangan, sampai selama-lamanya engkau tak boleh basuh kakiku. Dan selepas Yesus terangkan, oh bukan hanya kakiku, basuh semua. Okay. Kamu tahu, kalau kamu lihat Simon Petrus ini adalah seorang rasul yang unik, amen. Kalau kita lihat dia seorang yang nakal, boleh dikatakan nakal. Siapa kamu di sini nakal? Jangan angkat tangan. Oke, kalau kamu lihat dia nakal, dia juga orang yang menyangka Yesus Kristus, betul? Oke, dia juga orang yang menyangka Yesus Kristus. Oh, saya tak kenal orang itu. Bukankah kamu dulu yang bersama-sama dengan dia? Oh, saya tak kenal. Yesus juga mengingatkan, sebelum ayam berkokok, bukan bertelur lah. Sebelum ayam berkokok berapa kali? 3 kali kamu akan menyangkal aku. Yesus memperingatkan Petrus, saudara-saudari, yang pada suatu hari dia akan menyangkal. Dan kamu tahu apabila Yesus sudah bangkit dan dia kembali, dan ada orang, ada Yesus tuh di luar. Saya tak akan percaya selagi saya tak cucuk tangan saya kepada lubang di jari Yesus. Kamu pernah baca tak? Amen? Lagi saya tak cucuk tangan saya di lubang. Saya tak percaya. Okay. Tetapi saudara-saudari, kalau kamu lihat siapakah yang berkhotbah dengan jumlah 5,000 orang menerima Tuhan Yesus? Adalah Simon Petrus. Amen? Okay. Dia adalah seorang yang unik. Dia adalah seorang itu. Tetapi saudara dalam semuanya ini, Yesus tetap menunjukkan belas kasihan. Kalau Yesus menunjukkan belas kasihan kepada Simon Petrus, seorang anak murid yang unik, seorang anak murid yang ada karakter dia sendiri, namun memiliki potensi yang besar. Yesus melihat potensi yang besar di dalam diri dia, saudara-saudari. Kita juga harus belajar untuk menunjukkan belas kasihan yang sama kepada satu sama lain. Amen. Kita juga harus belajar. Saya masih ingat semalam, apabila ada LG di rumah Noah. Rumah Noah. Rumah Noah ke rumah saya. Apabila kami sedang makan, wah sedap. Mula-mula kami makan mie goreng, masakan Mami Noah Cafe. Mami Noah Cafe. Oh sedap, ada yang, siapa yang ambil 2 pinggan? Mengaku. Ajarat belakang. Lepas itu, saya dengan selamanya mengeluarkan menu rahsia. Semua dah kenyang, sudah makan banyak, saya keluarkan menu rahsia. Kamu tahu apa? Kasam ikan. Wow. Made in Kapit. Wah, saudari Bita ambil balik. Mula nak makan mie je, lepas turun makan nasi. Yang lain pun turun makan. Saya turun makan juga pula, walaupun jam pukul 5. Saudara dan saudari, ada menu rahsia. Kasam ikan, kerang. Jadi mereka tu. Dan saya masih ingat saudari Bita berkongsi. Dulu kan, saya pernah kena reject, ingin belajar keyboard sebab lambat belajar, betul, Bita? Saya pernah kena reject. Tetapi kamu tahu, ada satu orang paksa saya belajar. Siapa paksa kamu, Bita? Jahat betul mereka. Itu dia kata. Tetapi pada kilat paksa cabal saya untuk main keyboard. Sebab itu saya push diri saya bayar rumah bawa keyboard. Sampai Kak Wi marah saya, dia katakan, apalah kamu bisin dekat ministry house. Siapa Kak Wi dia? Itu Mrs. Chas. Pura-pura tak dengar dia marah orang. Action dia, pergi sana muka dia. Tetapi saudara-saudari, apabila kita pada hari ini melihat potensi orang lain, walaupun bagaimana keadaan permulaan, kita tak putus asa, kita percaya kepada pekerjaan Tuhan di dalam hidup mereka. Suatu hari mereka boleh gunakan hidup mereka untuk memberkati gereja Tuhan. Ada amen? Lihat potensi orang di sekeliling kamu. Tengok kepada orang di sebelah kamu. Tengok kepada orang di LG kamu. Orang di gereja tempat kerja kita, saudara-saudari. Adakah mereka memerlukan Tuhan?
Adakah mereka perlukan kita selimuti mereka dengan baju rohani daripada Yesus Kristus? Adakah mereka memerlukan kita untuk mempamerkan kerendahan hati dan kelemah lembutan supaya kita dapat menangkan mereka untuk Yesus Kristus? Ada amen? Lakukan ini untuk Tuhan, saudara dan saudari. Aplikasi kehidupan kita yang seterusnya. Boleh kita lihat? Slide. Oke. Yang warna merah itu. Kerendahan hati bukanlah kelemahan. Ia adalah kekuatan yang terkawal di dalam diri kita. Amen. Kita rendah hati. Kita tidak besar suara. Kita tidak nampak menonjolkan diri. Tetapi dengan rendah hati melayani orang lain. Kita sebenarnya tidak lemah. Namun kita memiliki kekuatan yang luar biasa. Yang terkawal. Yang asalnya datang daripada Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ini yang ada dalam diri kita. Kelembah lembutan memadamkan kemarahan dan membawa damai. Amen. Api sama api jadi api kuasa dua. Betul tak? Api dengan air become kosong. Persamaan matematik. Mana Sam? Lari dia. Tak mau belajar matematik. Okay. Api sama api, api kuasa dua. Api plus air become zero. Okay. Jadi ini dia saudara-saudari. Dan apabila Anda berjalan dalam kerendahan hati dan kelembutan, Anda mencerminkan sifat Kristus yang telah merendahkan diri supaya Anda dan saya diangkat kepada kemuliaan Tuhan. Ada amen? Ini yang kita dapat lihat saudara-saudari. Ini kuasa kelembahan hati dan kelembutan di dalam diri kita. Yang ketiga, okay? Yang ketiga itu adalah kesabaran, toleransi, dan pengampunan. Kesabaran, toleransi, dan pengampunan. Saudara-saudari, firman Tuhan ayat 12 ayat yang ke-13 mengatakan, sabarlah seorang terhadap yang lain dan ampunilah sebagaimana Tuhan mengampuni kamu. Okay? Sabarlah seorang terhadap yang lain dan ampunilah sebagaimana Tuhan mengampuni kamu. Saudara dan saudari, prinsip ini adalah prinsip yang sangat mencabar yang kita nak aplikasikan sebagai seorang Kristen. Yaitu prinsip mengampuni. It's not easy, tidak senang sebagai orang Kristen. Amen. Dan juga kalau kita melihat 1 Korintus 13 ayat 4 ke 5. 1 Korintus 13 4 ke 5. Dia katakan, kasih itu adalah sabar. Kasih itu adalah apa? Murah hati, dan kasih itu tidak menyimpan kesalahan. Kasih itu tidak menyimpan kesalahan. Saudara-saudari, saya jarang ceritakan pribadi saya, okay, kepada orang lain, kecuali orang yang sangat dekat. Namun untuk mendorong kita dengan firman Tuhan, saya sanggup ceritakan. Okay. Saudara-saudari, saya ditinggalkan oleh bapak saya semenjak dari saya sangat kecil. Okay, tak lihat semua. Dan itu membuatkan kepahitan itu ada di dalam diri saya. Dan apabila saya besar di sekolah rendah, sekolah menengah, kamu tahu apa yang ibu saudara saya dijaga oleh mereka juga di keluarga-keluarga yang lain selain emak saya, dia katakan, kamu harus belajar sungguh-sungguh. Kamu harus belajar dan jadi yang terbaik. Supaya suatu hari ada masanya dia akan datang menemukan kamu dan dia akan bersujud di hadapan kamu. Itu motivasi saya dulu sebelum saya kenal Tuhan. Okay. Saya ingin katakan, saya akan jadi yang terbaik. Saya akan belajar sungguh-sungguh, saya katakan dengan diri saya. Supaya satu hari sampai kepada satu level. Di mana satu hari kalau dia jumpa saya, dia akan bersujud, dia akan tuh dengan saya, saudara-saudari. Jadi ini adalah walaupun dia motivasi yang tak benar. Tetapi ini menjadikan motivasi bagi saya untuk saya belajar bersungguh-sungguh di sekolah rendah. Saya belajar bersungguh-sungguh di sekolah menengah. Dan saya belajar, saya ingin atasi apa saja halangan di dalam diri saya untuk saya mencapai kejayaan. Sehinggalah saya menemukan Yesus, saudara-saudari. Apabila saya datang kepada gereja, saya diajar prinsip pengampunan. It's not easy. Tidak senang, saudara dan saudari. Tetapi apabila kita belajar untuk mengampuni, apabila kita belajar untuk memaafkan,
Apabila kita belajar untuk mengambil kasih Kristus itu di dalam hidup kita, satu beban yang besar, yang berat yang kita selama ini pikul akan dilepaskan dan kita akan merasakan damai di dalam Tuhan. Ada amen? Saudara-saudari, dalam hidup kita, kita akan bertemu dengan bermacam orang. Kita akan bertemu dengan orang-orang yang mengecewakan kita. Mungkin orang itu adalah bapa kita. Kita kecewa dengan mereka. Sebab mereka tidak seperti yang kita harapkan. Mereka tidak sesempurna yang kita nak. Mungkin orang itu adalah kawan kita. Kita sangat baik dengan mereka. Kita sangat bagus dengan mereka. Tetapi pada masa yang sama ada suatu ketika mereka mengkhianati kita. Atau kadang-kadang kamu tahu sebagai seorang Kristian di dalam gereja, kadang-kadang kita juga berselisih paham dengan satu sama lain. Ada amen? Kita salah paham, saudara dan saudari. Namun pada hari ini saya ingin mendorong kita. Ambillah kasih Kristus itu. Balutilah diri kamu dengan pakaian rohani yaitu Kristus Yesus itu. Supaya kamu akan dibebaskan dan dilepaskan. Ada amen saudara dan saudari? Ini yang kita mau. Saya tahu kadang-kadang dalam hidup kita, we are human. Kita adalah manusia dan kita tidak boleh lari daripada terluka. Kita tidak boleh lari daripada segala perkara yang mengecewakan kita. Sebagaimana Yesus juga kecewa. Dikhianati anak murid sendiri. Saudara dan saudari. Melakukan benda yang benar tetapi dihukum. Saudara dan saudari. Menanggung kesalahan dosa yang bukan adalah dosa diri sendiri. Di mana kita melihat penganiayaan yang sebegitu besar kalau tidak di dalam diri Yesus Kristus. Tetapi Yesus memilih untuk memiliki damai. Amen. Yesus memilih untuk tetap memiliki kasih. Yesus memilih untuk tetap memiliki kelemah lembutan di dalam kehidupan dia, saudara-saudari. Ini yang kita percaya. Kalau kita lihat apakah yang kita boleh aplikasikan di dalam hidup kita. Berkenaan dengan kesabaran, toleransi dan juga pengampunan ini. Yang pertama adalah kesabaran ialah jambatan antara konflik dan pendamaian. Amen. If you need a bridge, jika kamu perlukan penghubung antara konflik dan perdamaian. Jika kamu perlukan penghubung antara dunia dan syurgawi, pilihlah Yesus sebagai jembatan dalam hidup kamu. Ada amen saudara-saudari? Pilih Yesus sebagai jembatan. Jika kamu ada konflik dengan satu sama lain, dengan keluarga kamu, ibu atau bapa kamu, pilihlah Yesus sebagai jembatan itu saudara-saudari. Pengampunan adalah kunci yang akan membuka kebebasan di dalam kehidupan Anda dan saya. Kunci yang akan membuka kebebasan dalam hidup Anda dan saya. Apabila kita mengampuni, apabila kita melepaskan diri dari kepahitan, ia adalah dan saudara-saudari, ia mencerminkan belas kasihan dan ia adalah mencerminkan belas kasihan Kristus, saudara-saudari dalam hidup kita. Pilih kesabaran, pilih pengampunan dan kita akan melihat hubungan kita akan dipulihkan dengan satu sama lain. Ada amen? Boleh kita cabar diri kita pada hari ini, amen? Setahu ya tidak senang, setahu ya berat, setahu ya memerlukan bukan sekadar kekuatan Anda, tetapi kekuatan Yesus Kristus. Tetapi kalau kita memilih, kalau kita bersujud, bersungkur di hadapan Yesus pada hari ini, berdoa, satu beban yang berat yang menimpa Anda pada hari ini akan dilepaskan, saudara-saudari. Amen. Yang kedua, okay. Sudah habis orang kata, baru 2 poin tapi lama saudara kilat ini khotbah. Lama tak khotbah. Khotbah di sinilah, oke. Yang kedua adalah ada lagi ini kasih dalam komuniti gereja, oke. Yang keberapa? A, B, C, D, 4. Yang keempat adalah kasih dalam kehidupan komuniti. Ini juga kita kena aplikasikan, amen. Oke, pada minggu lepas saudara Charles katakan bagaimana kita tunjukkan kasih satu sama lain. Pada awal pelayanan kami dulu, oke, kami didorong oleh pastor. Oke, kalau kamu berada di gereja, bergaul dengan orang lain, jangan hanya pentingkan diri sendiri. Kalau kamu makan sama, ada 5 orang, ayam goreng ada 3 ketol, jangan kamu berebut, beri can dengan orang, amen. Kalau
mudah makan sama, ambil pinggan satu sama lain basuh. Pada minggu lepas saya cuba basuh pinggan beberapa orang saudara, tunggu banyak, tak apa saya basuh. Adalah, mari kita beri kepada brother kilat semua, suruh dia basuh. Siapa yang nakal minggu lepas? Itu kasih ke nak bully saya tu. Okey, ada yang buat macam tu. Okay. Tapi prinsipnya saudara-saudari, mari kita belajar membangunkan kehidupan kasih dalam komuniti kita. Amen. Kalau ada yang sakit, kita lawat satu sama lain. Okay? Kalau ada yang kekurangan, kita berkati satu sama lain. Ini yang kita nak. Okay? Yang kedua di sini adalah terus kenakan pakaian baru anda. Tadi adalah kenakan. Yang kedua adalah bukan hanya selepas kita mengenakan Kristus ini saudara-saudari, kita harus belajar menjadi orang yang konsisten. Ada amen? Bukan selepas, kalau kita selalu pergi dinner, bukan selepas dinner kita, habis itu kita cepat-cepat tanggalkan pakaian kita. Tetapi di dalam kehidupan rohani, kita harus sentiasa mengenakan Kristus itu di dalam kehidupan kita. Kalau kita lihat dalam ayat 15 ke 17 tadi saudara-saudari, bagaimana firman Tuhan kata, biarlah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hati kita. Okay? Damai sejahtera Kristus itu memerintah dalam hati kita. Okay, itu yang dia kendakkan dalam diri kita. Yang ke E, yang ke E untuk yang kedua ini, bagaimana kita ingin terus kenakan? Itu adalah yang pertama dengan memelihara damai sejahtera Kristus itu di dalam diri kita. Okay, damai sejahtera Kristus. Okay, biarlah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. Dan dalam ayat Yohanes 14 ayat 27 mengatakan, damai sejahtera aku tinggalkan bagimu. Damai sejahtera juga aku berikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hati. Wow, sangat itu Tuhan. Amen. Ada tak yang ini tak penuh? Okay, lain kali kamu baca. Tapi yang saya baca tadi adalah penuh. Damai sejahtera aku tinggalkan bagimu, Yesus katakan. Apabila Yesus mengenakan pakaian rohani itu. Pakaian itu bukan hanya sekadar sehelai kain, saudara-saudari. Tapi pakaian itu adalah seumpama pakaian tadi yang kamu lihat. Dia membawa kehangatan rohani. Amen. Dia melindungi kita dari gigitan serangga. Dia melindungi kita dari terik matahari, saudara-saudari. Ini dia pakaian rohani itu. Di dalam diri kita pakaian rohani yang Tuhan tinggalkan kepada kita adalah damai sejahtera. Dan ia tidak sama dengan apa yang dunia berikan. Dan apabila kita mengenakan itu, Yesus katakan kita tidak harus lagi gelisah. Kita tidak perlu lagi gentar. Sebab kenapa? Yesus Kristus berserta anda dan saya. Ada amen? Ini yang pertama, saudara-saudari. Dalam aplikasi kehidupan kita boleh lihat apa dia. Okay? Damai bukan ketiadaan masalah, tetapi adanya kehadiran Kristus apabila kita dalam masalah. Amen? Boleh kita ingat ini? Damai bukan ketiadaan masalah, tetapi apabila Kristus ada, saudara-saudari, kita melihat damai itu kekal di dalam diri kita. Okay? Dan yang seterusnya adalah apabila damainya memerintah di dalam hati kita, badai mungkin mengamuk di luar, tetapi ketenangan itu berkuasa di dalam hati kita. Amen. Wow, ini okay. Dan seterusnya, bawalah damai di dalam apa? Di dalam pertama, di dalam setiap perbualan kita. Yang kedua adalah dalam setiap keputusan kita. Dan yang ketiga adalah di dalam setiap cabaran yang kita lalui setiap hari. Okay? Ini yang pertama. Okay? Yang seterusnya adalah apa lagi yang kita perlu kekalkan. Bukan saja damai tetapi firman Yesus Kristus. Firman Tuhan itu perlu ada. Dan dalam ayat 16 katakan, biarlah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu. Kenapa perkataan itu? Kenapa perkataan Kristus itu perlu diam di dalam diri kita? Sebab saudara-saudari, ia bukanlah perkataan yang biasa. Apa yang firman Tuhan katakan di sini, ia adalah perkataan. Ia adalah firman yang penuh dengan apa? Penuh dengan kekayaan. Okay. Richness, kekayaan di antara kamu. Itu yang firman Tuhan katakan.
Okay? Kalau kita membaca, kalau kita meneliti firman Tuhan, ia boleh membawa damai kepada kita. Ia boleh memberi panduan kepada kita di dalam kita melayani Tuhan. Mazmur 119 ayat 105. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Amen. Ini firman Tuhan. Dalam saat kita berada di dalam keadaan yang gelap secara rohani, nyalakan cahaya firman Tuhan untuk menerangi kita. Ada amen saudara-saudari? Jangan cari benda lain. Tuhan telah beri kita rahsia. Tuhan telah bongkar misteri. Bagaimana kalau kita di dalam kegelapan rohani, kita boleh keluar dan berada di dalam terang adalah nyalakan. Light up the word of God in your life. Amen. Nyalakan firman Tuhan itu di dalam hidup kamu. Kamu tak akan terlanggar, kamu tak akan sesat. Namun kamu akan keluar kepada terang dalam hidup kamu saudara-saudari. Okay. Ini yang kita nak. Alright. Okay. Ilustrasi. Okay. Firman Kristus bukan untuk singgah sekali kala. Ia mesti diam dalam segala kekayaannya. Rendamkan. Bukan rendam pala kita. Soak your mind. Soak your mind in the word of God. Okay. Penuhi pemikiran kita. Banjiri pemikiran kita. Dengan firman Tuhan. Saudara dan saudari. Dengan kitab suci. Dengan nyanyian kebenarannya. Dengan ucapan hikmatnya. Dan kita akan melihat, kita akan jadi orang Kristian yang berbeza untuk Yesus Kristus. Amen. Apabila firman Tuhan memenuhi Anda, hidup Anda menjadi lagu kesyukuran dan sumber hikmat bagi orang lain. Oke, ini juga yang kita boleh. Oke, dan yang seterusnya, saudara-saudari, yang terakhir adalah apa yang kita perlu kekalkan. Nama Kristus. Dalam setiap baju, dia ada brand dia sendiri. Amen. Okay. Kalau Manchester United tadi dia pakai brand apa? Adidas. Liverpool pakai brand apa, Ripai? Tak tahu dia. Macam mana peminat Tegal tak tahu brand apa? Nike ke apa? Okay. Kadang-kadang kita ada brand kita sendiri. Amen. Kita ada brand yang kita nak pakai. Dan kita bangga dengan brand itu. Kita rasa brand itu adalah brand yang terbaik untuk kita. Tetapi di dalam rohani, di dalam gereja Tuhan, di dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen, brand yang kita harus pakai haruslah siapa? Haruslah Kristus. Lain kali kamu buat baju, you letak sini, design by Jesus. Boleh tak? Tak kecil, design by Jesus. You letak tanda Elias tu supaya dia macam hak cipta terpelihara. Design by Christ. Boleh tak? Lepas tu baru boleh buat cap lain. Okay. Saudara-saudara, ini yang kita nak pakai di dalam kehidupan rohani kita. Boleh? Jenama Kristus. Yang kita nak bawa ke mana-mana. Yang kita nak bertemu dengan orang. Hey brother, apa jenama Kristian yang kamu design by Jesus Christ? Wah, bangga. Buka macam ni. Tutup balik ya. Okay, itu yang kita nak nanti. Amen. Dan kesimpulannya ada apa tu? Okay. Kesimpulannya saudara-saudari, apabila Anda mengenakan Kristus, mengenakan belas kasihan, mengenakan kebaikan, mengenakan kerendahan hati, mengenakan kelembutan, kesabaran, pengampunan, kasih, damai, firman-Nya dan nama-Nya, saudara-saudari, Anda bukan hanya mengenakan pakaian itu. Anda memperlihatkan, Anda menampakkan kepenuhan Kristus kepada orang di sekeliling Anda. Amen. Kepada dunia yang memerlukan Yesus, saudara-saudari. Jadikan ini baju Anda, pakaian rohani ini bukan pada hari Ahad aja. Tetapi jadikan pakaian ini, rohani kita ini adalah pakaian yang kita akan pakai setiap hari kemana saja kita berada. Ada amen? Haleluya. Ini yang saya nak kongsikan kepada kita. Okay? Sorry ambil masa lebih. Okay? Mari kita berdoa. Kita siapkan diri. Haleluya. Mari kita bawa lagu ini, yaitu ingat kasih-Nya untuk sebagai doa kita. Sampai itu kita beri waktu ini untuk kita datang kepada Tuhan.
Kita ingin datang berdoa kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih untuk kebaikan-Mu yang tak pernah putus, tak pernah kurang, tak pernah tidak ada di dalam kami Tuhan. Terima kasih untuk pimpinan-Mu Tuhan. Bukan saja pada waktu kami berada di dalam terang, tetapi Bapa, pada waktu kami tak pasti, pada waktu kami dalam kegelapan Tuhan, pada waktu iman kami lemah, pada waktu kami tak tahu nak melangkah Tuhan, namun tangan yang Engkau hulurkan, itu yang memimpin kami Tuhan Yesus. Amen. Amen, Jesus. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan anak-Mu yang tunggal. Nyanyikan lagu ini sebagai doa kita, Di saat sebagai persembahan kita kepada aku Tuhan. percaya, Terima kasih Tuhan. kasih menyelamatkanku, bukan sebagai Benar ya Tuhan. Haleluya Jesus. hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban. Amen Jesus. Haleluya. Untuk diri Haleluya Tuhan. Kau Thank you Lord. tebus. Terima kasih Tuhan. Kasih menyelamatkanku, ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku, ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus. Amen. bagiku. Haleluya Jesus. Haleluya, haleluya. Hingga bilurnya Amen, yang Tuhan. membuka Terima kasih, Tuhan. lukaku. Haleluya Jesus. Salibnya yang Haleluya. Serahkan diri Anda kepada Tuhan pada hari ini. kasih Serahkan kekhawatiran. Yesus, Serahkan kelukaan. kasih Yesus Serahkan hati yang tersakiti. bagiku. Serahkan Ingat kasih-Nya keinginan untuk memiliki kekuatan untuk mengampuni itu saudara-saudari kepada Tuhan pada hari ini. Terima kasih ya Tuhan. Oh, ingat kasih-Mu Tuhan. Oh, kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Oh, Yesus, amin. Haleluya Tuhan. Hingga bilurnya yang sembuhkan Haleluya Tuhan lukaku. Yesus. Ingat Amen. salibnya Haleluya. yang menebus aku. Amin Tuhan. Kasih Yesus, Haleluya Jesus. kasih Amen Yesus Jesus. bagiku. Yes Lord. Haleluya. Saudara-saudari, pada hari ini kita telah mendengarkan firman Tuhan. Firman Tuhan yang berkuasa, yang hidup. Apabila kita baluti diri kita dengan kasih Kristus, saudara-saudari, kasih itu akan mendatangkan kelemah lembutan. Kasih itu akan memberikan belas kasihan dalam diri Anda dan saya. Apabila kita perkenakan Kristus sebagai pakaian rohani itu, damai akan hadir di dalam hidup Anda. Pengampunan itu mungkin dan saudara-saudari boleh jadi nyata di dalam diri Anda dan saya. Dan saudara-saudari, apabila kita ada kasih itu, Kristus itu menyelubungi kita. Ia boleh menyingkirkan segala beban berat. Dan ia boleh menampakkan
cahaya Kristus itu di dalam kehidupan kita. Saya ingin berdoa bahwa kita berdoa. Saudara-saudari, pertama-tama saya ingin berdoa untuk satu perkara yang mungkin sukar, yaitu hati yang mengampuni di dalam diri kita. Pembebasan untuk kita boleh menjadi orang yang mengampuni di dalam diri kita pada hari ini. Kalau kamu rasakan kamu perlukan sentuhan Tuhan pada pagi ini, kalau kamu rasakan kamu perlukan pembebasan supaya kamu tidak lagi terikat, saya ingin kamu datang ke depan ini dan saya ingin berdoa untuk kamu. Saya ingin berdoa untuk kamu, saudara dan saudari, supaya di dalam diri kamu Tuhan berikan penyembuhan, Tuhan berikan hati yang mengampuni juga, dan Tuhan berikan hati yang belas kasihan kepada kamu. Haleluya, haleluya. Saya ingin menjemput kamu untuk datang ke depan dan didoakan dan mengalami pemulihan daripada Tuhan pada hari ini. Terima kasih Tuhan, saya minta nyanyikan lagu ini. Oh, kasih Yesus yang menyembuhkan. Amen, haleluya, haleluya. Haleluya Tuhan, haleluya Jesus. Haleluya. Saudara dan saudari, amen. Tuhan ingin menyembuhkan kita, Tuhan ingin memulihkan kita. Tuhan ingin untuk kita diperbaharui saudara-saudari di dalam Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Mari kita berdoa, haleluya. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Tuhan, saya berdoa pada hari ini Tuhan untuk serahkan setiap kami di sini. Saya berdoa Tuhan pada hari ini Tuhan, di mana saja kami berada, di mana saja kami berdiri pada saat ini Tuhan, di mana saja Tuhan. Dan andai kata kami perlukan pembebasan daripada Engkau, andai kata Tuhan pada hari ini Tuhan kami perlukan pemulihan daripada Engkau, dan andai kata pada hari ini kami perlukan kekuatan untuk mengampuni saudara kami, mengampuni saudari kami Tuhan. Andai kata pada hari ini kami perlukan Engkau sebagai jembatan penghubung antara kami Tuhan. Kalau ada konflik antara kami dengan satu sama lain, keluarga kami, sahabat kami, orang di tempat gereja kami, maupun orang di dalam gereja kami Tuhan, pada hari ini Tuhan kami berdoa Tuhan, supaya Engkau Allah hadir Tuhan, hadir Tuhan pada hari ini di dalam hidup kami ya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan. Dan Tuhan kami berdoa sekali lagi, supaya apabila kami mengenakan pakaian rohani ini, ya bukan sekadar kami kenakan di sini, tetapi kami kenakan kemana saja kaki kami melangkah. Supaya apabila orang melihat, dia melihat Kristus itu ada di dalam setiap kami Tuhan. Dia melihat kemuliaan Engkau itu terpancar di dalam setiap hidup kami Tuhan. Terima kasih Yesus. Serahkan semua ini ke tangan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Terima kasih. Serah kembali kepada pengerusi. Amen.